Aller Bescheidenheet a ganz andächteg bieden ich dech, Maach mech zum Minarett vun denger Léift an dengem Land, eng Luucht vun dengem Wëssen ënner denge Kreaturen an e Fändel vu gëttlecher Guttheet an dengem Räich. O Gott, mein Gott, du bist meine Hoffnung und mein Geliebter, mein höchstes Ziel und mein Verlangen. In tiefer Demut und völliger Hingabe bitte ich dich, mache mich zum Minarett deiner Liebe in deinem Lande, zur Leuchte deines Wissens unter deinen Geschöpfen und zu einem Banner göttlicher Großmut in deinem Reiche, Abdu'l-Bahá. Oh Dieu, mon Dieu, tu es mon espoir et mon aimé. Ma vie et ma plus haute aspiration. En toute humilité et avec entière dévotion, je te prie de faire de moi Un phare de ton amour sur terre, une lampe de ta connaissance parmi les créatures. Et une bannière de la grâce divine en ton royaume, ô meu Deus. Tu és minha esperança e meu bem amado, ó alvo de meu desejo. Com grande humildade e inteira devoção, eu te peço que me faças O minarete de teu amor em tuas placas. A lâmpada do teu conhecimento em meio às tuas criaturas. E o estandarte de tuas dádivas em teu reino. Abdu'l-Bahá. O Gott, mein Gott, Thou art my hope and my beloved, my highest aim and desire. With great humbleness and entire enough in thy land, a lamp of thy knowledge among thy creatures, and a banner of divine bounty in thy dominion.